nga preaching. Baka teaching, lahi po ang teaching, lahi po ang preaching. So una, passage. Ginay una. Ayo sa butang title diretso passage sa. Unya title. Napud ko diha unsaon paghimo sa title. Sa inyo sayon ra ko maglisod ko di mog title, abi ninyo sayon di oy. Dili lisod paghimo title. How to make a title. Pag maghimo tag title, kanihang application ta sunod meeting nato ha. Maghatag tag verse nya himo tag preaching. Okay? So, unsaon paghimo og title? Kinahanglan ang title nato naay laman, promise a benefit, naay benefit nga makuha. So the title should communicate a benefit to the audience. What they gain from listening. What is the benefit from the sermon? Dili kay mag-title lang kag usa ka book worthy. Mag-title kag coming soon. Ano may coming soon ani? Ha? So kailangan na i-benefit title pa lang ba? Kung ako lagi ang maminaw. Kuan kay ang title